Tin-Hungh aac, mbuo duqv yiem naaiv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex Ziouv. Mbuo mangc nyei Ging-Sou, mbuo mangc taux gorngv obstacle naaic, la'nyauv nyei jauv fai ปัญหา fai orqc, yiem mbuo nyei maengc. The book of Exodus, chapter 14, verse 10 to 18. Faalo Hungh zunc aav lamh zaaic wuov zanc, I^saa^laa^en Mienh cau hmien buatc I^yipv Mienh zunc jienv ninh mbuo daaih. Ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic, njiec qaqv tov Ziouv tengx. Ninh mbuo dorng jienv Mose gorngv, Yiem I^yipv Deic-Bung maiv maaih dorngx biopv janx-daic. Meih cingx daaih dorh yie mbuo cuotv deic-bung-huaang daic. Meih fungc hnangv naaiv nor dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung? Yiem I^yipv wuov zanc, yie mbuo m'daaih mbuox meih, maiv dungx la'nyauv yie mbuo. Sueih yie mbuo zoux I^yipv Mienh nyei nouh maiv zeiz? Zoux nouh corc gauh longx daaih naaiv deic-bung-huaang daic. Mose mbuox baeqc fingx, Maiv dungx gamh nziex, bungx dingc hnyouv zuov jienv. Meih mbuo ziouc buatc ih hnoi Ziouv oix hnangv haaix nor njoux meih mbuo. Dongh meih mbuo ih hnoi buatc naaiv deix I^yipv Mienh, nqa'haav hingv yietc liuz maiv dungx buatc, maiv duqv buatc aqv. Ziouv ganh oix weic meih mbuo mborqv jaax. Meih mbuo liemh maiv zuqc zoux haaix nyungc. Ziouv gorngv mbuox Mose, Meih mbuo weic haaix diuc heuc jienv tov yie? Gunv mbuox I^saa^laa^en Mienh bungx jienv wuov ndaangc mingh aqv. Sung meih nyei biaav-mbiaac jiex koiv gu'nguaaic, wuom ziouc bun nqoi, bun I^saa^laa^en Mienh yangh jauv-nqaai jiex wuov ngaanc ziqc koiv. Yie oix bun I^yipv Mienh hnyouv ngaengc. Ninh mbuo zuqc zunc jienv I^saa^laa^en Mienh mingh, weic zuqc yie hingh Faalaa caux ninh nyei zuangx baeng, caux ninh mborqv jaax nyei maaz-cie, caux ninh nyei geh maaz baeng, mienh ziouc taaih yie. Yie hingh Faalaa caux ninh nyei mborqv jaax nyei maaz-cie caux geh maaz baeng duqv mienh taaih yie wuov zanc, I^yipv Mienh ziouc hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc taux nyei hoc-dauh gorngv obstacle. Mbuo mangc taux mv deix Ging-Sou naaiv, dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh duqv haiz duqv buatc taux ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh naaiv, duqv zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung 430 hnyangx. Ninh mbuo yiem wuov oix zuqc zoux gong kouv zoux nouh, oix zuqc bun deix I^yipv Mienh mangc doqc ninh mbuo, mangc faix ninh mbuo, mangc piex ninh mbuo, mangc aiv ninh mbuo. Ninh mbuo nyei maengc maiv lamh kaux, ninh mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv, ninh mbuo nyei maengc hnamv daaih maiv duqv longx aqv. Yietc liuz ngorc hnaangx, yietc liuz zuqc zoux ga'naaiv I^yipv Mienh zoux nouh, zoux mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv oix zuqc ninh mbuo mangc fam mueic, zoux mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv zuqc ninh mbuo mborqv, zoux mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv zuqc ninh mbuo daanh, weic zuqc ninh mbuo zoux nouh oc. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, dongh ninh mbuo haaix zanc yaac gueic jienv tov, Ziouv aac, Ziouv, meih yiem haaix? Ziouv aac, Ziouv, meih kuv yie mi'aqv. Ziouv aac, Ziouv, meih mv baac yiem naaiv zoux nouh, zoux nouh kouv, bun deix I^yipv Mienh mangc mv fam mueic yie. Yie zungv mv duqv daaih ceng meih, baaix meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mv zungv maaih norm ziangh hoc daaih, meih la'kuqv yie mi'aqv oc. Ninh mbuo mueic liouc nziex ndau, ninh mbuo kouv. Mv baac Ziouv Yesu haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, haiz ninh mbuo tov nyei waac. Hnangv naaiv nor Ziouv Yesu heuc Mose faaux norm mbong mingh, hinc cuotv yiem wuov ndiangx gu'nyuoz aqv, caux Mose gorngv waac, mbuox Mose, paaiv Mose mingh I^yipv Deic-Bung, dorh ninh nyei mienh, dorh ninh nyei baeqc fingx cuotv ninh nyei deic-bung, mingh baaix ninh, mingh ceng ninh, weic zuqc ninh zoux ninh mbuo nyei Ziouv oc. Mv baac dongh Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh, ninh heuc Mose mingh taux, dorh jienv I^yipv Mienh duqv cuotv, ninh mbuo mv zuqc zoux nouh aqv. Ninh mbuo nyei maengc mv zuqc kouv aqv. Ninh mbuo mv zuqc gorngv guaix taux yie mv maaih ziangh hoc, yie mv maaih dorngx baaix ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv haih gorngv taux naaiv aqv. Weic zuqc mv dauh Pharaoh oc, mv dauh Faalo naaiv, mv gunv ninh hnyouv haaix ngaengc, ninh haaix nyungc longc mv deix I^saa^laa^en Mienh, mv baac Ziouv Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh yiem, ninh oix zuqc bungx mv deix cuotv mingh, mingh ziec, mingh ziec Tin-Hungh. Mv baac mv deix Israelite, mv deix I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo tov nyei duqv mi'aqv. Tin-Hungh muangx haiz ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv yiem nouh cuotv daaih. Ninh mbuo muoc gan jienv Mose mingh aqv. Buangh yietc nzunc buangh yietc nyungc obstacle, buangh yietc nyungc buangh nyungc nyauv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc, buangh nyungc buangh nyungc jauv nyauv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ปัญหา yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo guaix Tin-Hungh, mingh guaix Mose oc, mingh guaix Mose. Kungx mingh guaix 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 hnangv oc. Guaix taux meih zuqc hnyouv, ninh mbuo zungv la'kuqv nzengc ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh tov Tin-Hungh mingh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo ganh tov Tin-Hungh lorz mv oix zoux nouh. Ninh mbuo ganh tov Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh gorngv ninh mbuo mv duqv ceng Tin-Hungh, mv duqv baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh tov, ninh mbuo ganh mv oix yiem naaic I^yipv Deic-Bung zoux nouh kouv. Tin-Hungh fungx Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo complain, complain bun Mose, guaix Mose, guaix Tin-Hungh. Zuqc hnyouv naaiv I^yipv Deic-Bung naaiv, mv maaih dorngx bietv jienv daic. Meih zuqc dorh yie mbuo cuotv naaiv zuqc hnyouv, cuotv naaiv deic-bung-huaang daaih zuqc hnyouv. Bun yie mbuo yiem wuov mv gauh longx jiex, mingh zoux nouh mv gauh longx jiex oc. Kuv jangv ninh mbuo cuotv, ninh mbuo mienh oix zuqc zoux nouh kouv. Mv baac ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo guaix, guaix Mose. Guaix Mose zuqc hnyouv weic zuqc mv dauh Pharaoh naaiv, mv dauh Faalo Hungh naaiv, ninh bungx cuotv I^saa^laa^en cuotv daaih, cuotv I^yipv Deic-Bung daaih mv zuqc zoux nouh aqv. A'liuz ninh mbuo kuv fiqv, kuv fiqv mv deix I^saa^laa^en Mienh zuqc hnyouv kuv fiqv. Mv maaih nouh aqv oc, mv maaih nouh aqv. Mbuo ganh zuqc zorqv mbuo mienh daaih zoux gong aqv, mv mbuoqc. Maaih mv deix I^saa^laa^en Mienh gan jienv mbuo zoux nouh ndongc naaiv longx, bungx ninh mbuo cuotv ninh mbuo kuv fiqv. Ninh mbuo oix nzaeng oix zorqv taux deix I^saa^laa^en Mienh aengx za'gengh nzuonx daaih gan ninh mbuo zoux nouh. A'liuz nor mv deix I^saa^laa^en Mienh caux Mose naaiv, ninh mbuo taux naaiv, mv norm koiv naaiv, domh koiv naaiv, souv jienv ninh mbuo nza'hmien, yiem jienv ninh mbuo nza'hmien, domh koiv wuom hlo gorx, nzangv maaih nzangv, hnoi hnoi jiex. Faalo oc, Faalo nyei baeng aengx gec jienv maaz, ziex cin ziex cin nyei daaih aqv, daaih daic wuov ndiouh hnangv oc. Wuov mbuo nza'hmien yaac maaih koiv maiv jiex, nqa'haav yaac maaih baeng daaih daix zorqv mbuo nyei maengc. Ninh mbuo buatc taux naaiv haeqv zuqc ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo gamh nziex oc. Mv baac ih taux mbuo benx Mose nyei mbuo hnangv nor, mbuo benx Moses nyei mbuo hnangv nor, mbuo hnamv jienv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux ninh gong. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh njoux ninh mienh, mingh dorh ninh mienh cuotv. Duqv ninh mienh gorngv, ov, ninh mienh, duqv mienh mangc doqc yie, mangc piex yie, zoux doqc yie, duqv yie nyei hnyouv yie gengh duqv norm dorngx daaih, nyei hnyouv duqv daaih ceng meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Nyei maengc mv benx gorx, kouv gorx, duqv mingh tengx mv deix. Mv baac daaux nqaang hnangv nor, daaux nqaang ninh mbuo guaix Moses oc. Ninh mbuo guaix Moses. Tin-Hungh paaiv nyei mienh mingh njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo, ninh mbuo guaix ninh, mbuoqc duqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ninh mbuo ganh nyei hnyouv ninh mbuo zoux bun ninh mbuo ganh maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv. Mv baac ninh mbuo ganh guaix Moses, guaix Tin-Hungh. Ninh mbuo duqv nyei yietc nyungc Tin-Hungh, ninh mbuo duqv nyei, ninh mbuo tov nyei Tin-Hungh bun ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo guaix, ninh mbuo guaix. So it's Pharaoh, okay, mv dauh Faalo naaiv, mv dauh Pharisee, Faalo naaiv oc, mv dauh hungh naaiv, caux ninh nyei baeng naaic, is it an obstacle or is it an opportunity? Mbuo mangc gaax oc, mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax. Dongh jangx mbuo doqc mv deix 20 yiemc Ging-Sou naaiv, mv norm gouv naaiv bun mbuo duqv buatc naaiv, mv deix jauv se ปัญหา fai la'nyauv nyei buangh zuqc yiem ninh mbuo nyei maengc fai? Fai yietc norm ziangh hoc longx haic nyei ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo oc, Is the Red Sea an obstacle or an opportunity? Fai hnangv nyei mangc norm koi ni, norm ndaaih ni, ปัญหา fai? Longx haic nyei ziangh hoc bun ninh mbuo. Mbuo mangc gorngv norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc benx Israel, the Israel mienh nor, hnangv Israelite nor, mbuo kungx buatc obstacle, okay? Mbuo mangc wuov ndaangc mangc koi, mbuo mv haih jiex, daic wuov ndiou, cai mv duqv wuom. Mbuo daux nqaang daux nqaang mv duqv, maaih nzuqc, maaih cang daaih daix mbuo, maaih zoux nouh kouv oc. Mbuo mangc naaic, buangh taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, mbuo nyei maengc mbuo hmuangx doic maaih ziangh hoc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, there's a lot of obstacle in our life. There's also a lot of opportunity in our life. It depends how you see it. Meih mangc hnangv nor, meih zipv hnangv nor. Meih zipv benx obstacle, daaih zoux bun meih hnyouv namx aqv, daaih zoux bun meih ndortv hnyouv aqv, daaih zoux bun meih maiv lamh kaux aqv. Mv baac meih buatc benx opportunity, lengc jeiv longx haic ziangh hoc, bun meih lamh hnamv, bun meih duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun meih zuov duqv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh tengx meih yiem meih nyei maengc. Mbuo mangc mv deix obstacle oc, mbuo mangc taux nor aqc haic nyei, nyauv nyei yiem ninh mbuo maengc, waaic jauv daaih buangh ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mv maaih mv maaih dauh Faalo Hungh, okay, hnyouv ngaengc, mangc mv faaux mueic ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo, oix dorh ninh mbuo daaih zoux nouh zoux gauv, okay. Ninh mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo mv duqv Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mv duqv buatc yietc norm koiv, hlo haic nyei koiv, maeqv zoux i maengx daaih, benx ndau-nqaai daaih bun ninh mbuo yangh jienv jiex. Ninh mbuo mv haih duqv buatc naaiv. Se gorngv mv maaih dauh Faalo gan jienv ninh mbuo mingh, mbuo mangc mangc gorngv, mbuo mangc gorngv naaiv obstacle zeiz nyei, mv baac opportunity, maaih opportunity, maaih longx haic nyei jauv daaih. Mbuo nyei maengc, mbuo mv buangh zuqc kouv, mbuo mv buangh zuqc la'nyauv, mbuo mv haih duqv mingh zipv longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo loz-hnoi mbuo zoux ndeic, mbuo zoux ndeic nyei mienh, mbuo zuangx maeqc, zuangx maeqc, zuangx maeqc, zuangx ih hnyangx zuangx maeqc, lungh mv benx lungh haanz, mv maaih mbiungc, zuangx mv cuotv maeqc. Mbuo aengx ngaengc jienv aengx zuangx dih hnyangx. Ih hnyangx naaiv daaih mv benx, haaix dauh benx hnangv. Dih hnyangx maaih gaeng ngaatc, maaih gaeng nyanc, mv benx. Zoux gorngv mbuo ndeic mv benx, mbuo give up aqv. Mv zeiz, mbuo aengx lorz oc. Mbuo aengx lorz dieh nyungc za'eix aengx zoux jienv mingh. Mbuo zuangx deix sen, mbuo zuangx mbiauv, mbuo zuangx ndiangx daaih maaic yaang. Mbuo za'eix mbuo hnangv tiuv tiuv jienv mingh oc, zoux jienv mingh. Mbuo nyei business mbuo zoux jienv mingh. Gorngv mbuo guangc njiec, mbuo daaih da'nqaang njiec, mbuo daaih hnangv zoux nouh hnangv ninh mbuo nor, guangc njiec kungx yie aengx mingh baaix Faalo Hungh tov zoux nouh. Mbuo mv guangc, mbuo mingh wuov ndaangc mbuo kaux Tin-Hungh. Taux naaiv ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc taux, mbuo lorz duqv buatc mbuo nyei za'eix zuqc horpc mbuo, mbuo nyei maengc zuqc duqv longx. Hnangv gorngv mbuo mv maaih deix ปัญหา, mv maaih deix la'nyauv, mv maaih deix obstacle, mbuo hnangv haih duqv, mbuo hnangv lorz duqv buatc mbuo nyei norm longx haic nyei za'eix daaih yiem mbuo nyei maengc, haih tengx duqv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz hungh hec, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh aqc haic yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih dauh gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu daaih mbuo nyei maengc njien-youh hungh hec haic, mv zeiz. Mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv gengh aqc haic. Mbuo zoux nyungc-nyungc naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, dongh mbuo ndaam mengh, mbuo ndaam mbuo nzuih baengx gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mengh mi'aqv, mbuo mv haih zoux mbuo nyei eix aqv. Mbuo mv haih zoux puix mbuo nyei eix aqv. Mbuo kungx oix zoux puix mbuo Tin-Hungh nyei eix hnangv. Weic zuqc mbuo nyei maengc maaih gorngv mbuo bun ninh mi'aqv, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh bun mbuo nyei maengc mi'aqv. Maaih camv nyungc jauv yiem mbuo maengc mbuo zoux mbuo haiz hanc mbuo nyei hnyouv, mbuo oix jorm mbuo nyei hnyouv, oix bun mbuo nyei hnyouv njien-youh. Mv baac Tin-Hungh buatc mv puix Tin-Hungh, mbuo daaih mv zoux mi'aqv. Mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc, dongh mbuo zipv liuz Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh naaiv, Saadaan mv dauh ga'naaiv waaic, ninh oix zorqv la'nyauv nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Ninh oix zorqv waaic jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Ninh oix zorqv namx nyei jauv daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Ninh oix zorqv ndortv hnyouv nyei jauv yiem mbuo nyei sienx fim, bun mbuo oix leih go Tin-Hungh, oix bun mbuo mbuoqc mv duqv Tin-Hungh, Oix bun mbuo guaix Tin-Hungh. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, weic zuqc dauh zienh naaiv, ninh mbuoqc duqv mbuo nyei maengc duqv longx, baamz duqv mbuo maengc waaic, baamz duqv mbuo mingh mbuoqc duqv Tin-Hungh, ninh da'nqaang lorz ninh, mingh zoux ninh nouh, bun ninh mangc doqc, bun ninh mangc piex mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh naaiv, mbuo nyei maengc aqc. Mv gunv mbuo gorngv maaih ziangh hoc mbuo sienx fim ndongc haaix nongx, mbuo naaiv norm leiz-baaix mbuo mingh ceng Tin-Hungh, mbuo naaiv norm sai doqc Ging-Sou, mbuo haaix zanc yaac daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Mv baac maaih ziangh hoc Saadaan nyei banh zeic longx, Saadaan nyei guaix, ninh zorqv ปัญหา bieqc taux mbuo hmuangv doic, ninh zorqv ปัญหา bieqc taux mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, fai ninh zorqv ปัญหา bieqc taux mbuo nyei maengc, ging borqc taux mbuo nyei maengc, zoux taux mbuo mau, zoux taux mbuo nyei hnyouv namx, zoux taux mbuo sienx fim ndortv, zoux taux mbuo guaix Tin-Hungh. Da'faanh mbuo la'kuqv mbuo gamh nziex mbuo nyei Red Sea nyei wuov ndaangc mbuo mangc mv buatc aqv. Mbuo nyei obstacle yiem nqa'haav nqaang baeng gan jienv mbuo daaih aqv. The Pharaoh caux jienv ninh army zunc jienv mbuo daaih aqv. Mbuo daaih daic lungh ndiev mbuo guaix Tin-Hungh, mbuo bungx ndortv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv ninh banh zeic. Mv baac mbuo mangc mbuo nyei maengc, no matter what obstacle, no matter what problem we face in our life, in our family, in our relationship with our spouses, those obstacles are there so you can see the grace of God. Mbuo mangc naaiv fai oc, mangc naaiv Red Sea naaiv, mbuo mv maaih deix baeng mv buangh zuqc naaiv, ninh mbuo wingc jienv mingh haaix oc, mbuo mv hiuv. Wingc mingh ga'norm dorngx oc, ninh mbuo mv duqv yangh jiex, mv jiex norm koi mbu'ndongx mingh ni, koi mv nqoi bun ninh mbuo ni oc. For each obstacle, right, and discouragement we faces, it will grow our faith with God. Nyungc-nyungc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc la'nyauv yiem mbuo nyei maengc, dongh haiz gorngv mbuo zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv, zoux bun mbuo youx mv maaih zoux leiz-baaix, zoux bun mbuo youx mv maaih daux gaux tov Tin-Hungh, zoux bun mbuo youx mv maaih caux mv horpc mbuo nyei auv fai mv horpc mbuo nyei nqox, youx ninh mbuo mv maaih caux ninh mbuo gorngv waac. Qiex jiez mbuo fu'jueiv naaiv, nyungc-nyungc bun daaih yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo mbuoqc duqv ninh gunv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mv gunv haaix norm ziangh hoc oc, mbuo buangh zuqc baengc fai ni, mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh naaiv gu'nyuoz maengc mbuo duqv benx maa, duqv benx die. Dongh mbuo nyei fu'jueiv dongh lunx nyei ziangh hoc, nongx sin jorm, ninh mbuo bueix morz ziangh hoc, mbuo mv zeiz norm ziangh hoc mbuo tov gorngv, aav, tov ninh sin jorm, bun mbuo sin jorm ninh zungv zuqc benx nor oc. Zuqc zanc ninh bueix naaiv nyanc ga'naaiv kuv naaiv mbuo nor oc, mbuo gueix nyei tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv longx nyei, mbuo hmuangv doic longx nyei, mbuo maaih gong longx nyei zoux, mbuo nyei maengc longx, mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo mv zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc aqv. So 99% oc, 99%, many of us, we not gonna admit it, but 99% mv norm koiv yiem mbuo nza'hmien naaiv, it is because of our own desire. Okay? That Red Sea in front of us, it formed, it came out because of our own desire. Okay? Gauh camv jiex, dongh mv norm koiv yiem mbuo nyei nza'hmien naaiv, mv norm ปัญหา yiem mbuo nza'hmien naaiv, mv norm la'nyauv yiem mbuo nza'hmien naaiv, gauh camv jiex weic mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih. Mbuo oix duqv nyei, mbuo mv mbuoqc nyei, daaih benx norm hlo haic nyei koiv yiem jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo maaih ziangh hoc gorngv mienh zoux mv horpc mbuo fai ni, mienh haaix dauh mv yaauc fai ni, waaic fai ni, gong mv horpc fai ni, gong-ziouv mv horpc fai ni, auv mv muangx waac fai ni, nqox mv muangx waac fai ni, mv deix naaiv mbuo nyei hnyouv cuotv, zoux daaih mv puix mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv eix, oix nyei, oix nyei, ninh mbuo zoux daaih mv puix mbuo hnyouv. Liuz mbuo ganh build norm sic daaih yiem mbuo nza'hmien, torngv jienv mbuo mv haih mingh wuov ndaangc. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv. Mbuo mv duqv la'kuqv. You have to stretch your staff, okay, and let God show you His grace. That's all you can do, and that's all you should do, okay? Mbuo horpc zuqc hnangv nor, mbuo zuqc sung jienv mbuo mbiaac-mbiaac, sung jienv mbuo ndiangx-ngau, sung jienv mbuo sienx fim bun Ziouv Tin-Hungh, bun ninh njang-laangc njiec yiem mbuo nyei maengc, zoux mba'horngh sic yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc hnyouv ndongc haaix, baengc fai ni, buangh zuqc la'nyauv jauv bieqc taux mbuo hmuangv doic fai ni, buangh zuqc la'nyauv jauv bieqc taux mbuo jiu-baang fai ni, buangh zuqc la'nyauv jauv bieqc taux mbuo nyei sienx fim fai ni, mbuo maiv dungx la'kuqv, sung mbuo biaav-mbiaac. Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem wuov. Zanc-zanc caux mbuo yiem wuov. Mbuo mangc mv buatc sou jienv ndaangc, mbuo daaih daic, mbuo ปัญหา mbuo jeiv mv duqv oc. La'nyauv gau yiem mbuo nyei maengc, kouv gau yiem mbuo nyei maengc, maiv lamh kaux gau yiem mbuo nyei maengc. Sou jienv hnangv nor ziangh hoc naaiv, I^saa^laa^en naaic sou jienv naaiv ndaaih, ndaaih nza'hmien naaiv, maaih baeng daaih daix zorqv ninh mbuo nyei maengc naaiv. Yiem ndaaih yiem jienv nza'hmien ninh hiuv duqv zoux, mangc mv buatc nyungc naaiv oc. Maaih norm ziangh hoc maaih haaix dauh ninh mbuo hiuv gorngv, haih hnamv taux gorngv, ndaaih haih koi zoux i maengx daaih bun jauv nqaai daaih bun ninh yangh jiex. Maiv dauh haih hnamv taux naaic, yaac maiv hiuv, maiv dauh gauh hiuv taaih benx hnangv nor cuotv daaih. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh haih zoux yiem naaiv yiem mbuo maengc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc maiv haih mingh mv duqv aqv, zoux mv duqv aqv. Maiv, no matter what, okay? Health, no matter what. Financial, no matter what. Situation, no matter what. No matter what difficulty you're facing, okay? God will open the sea. Dry land will come out. You will walk through it, okay? You will walk through other side of the sea and enter the promised land God has promised you in your life. Tin-Hungh ninh laengz nyei waac ninh mv la'kuqv mbuo. Mbuo buatc naaiv Tin-Hungh za'gengh mbuo sienx mbuo kaux ninh. Tin-Hungh za'gengh koi naaiv norm ndaaih nqoi daaih benx ndau-nqaai daaih bun mbuo njien-youh nyei yangh nyei jauv jiex. Wuov ngaanc mbuo zinh ndaaih bieqc ninh nyei deic-bung, ninh mbenc ziangx deic-bung, deic-bung longx haic, ninh laengz ziangx bun nyei deic-bung aqv. Mbuo duqv bieqc, okay? Mbuo duqv bieqc, mbuo duqv zipv mbuo nyei fuqv yiem ninh maengc. Mbuo maiv dungx la'kuqv ninh. Mbuo maiv dungx gamh nziex ninh. Mbuo zuqc mangc mbuo nyei maengc. Is it an obstacle or an opportunity for God to bless our life? Mbuo zuqc mangc naaiv. Mbuo maiv dungx guaix taux, saah gorngv guaix taux. Mbuo nyei maengc mbuo daux gaux Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tov daaih bun mbuo daaih. Mbuo maiv dungx la'kuqv norm dorngx. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc gamh nziex nyei jauv mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv lorz Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyouv? What is the point? If we don't trust Him, we don't believe Him, we don't rely on Him, what is the point of saying you're a Christian? There's no point. Okay? Maiv haaix nyungc mueiz. Gorngv mbuo mv sienx ninh, mv kaux ninh, mv bungx hnyouv ninh, ninh haih tengx meih nyei maengc aqv. Mbuo mv dungx gorngv mbuo sienx Yesu mienh zoux mv cuotv, maiv haaix nyungc mueiz. Maiv haaix nyungc mueiz. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mangc nyei jauv.